amo, onye gavana, abanto bakora amagavana, inche deputy mbaike ang'e nainche bakwane nainche, bantebie emechando yabo, tosange amang'ana ayio neretere gavana, ng'ai kaa akogamberwa, togende toture gochia amara igoro agambwe. Otagoika omonto atoke obwate enchera, bono ayio naro amagoso. Gavana gogotebia mbere nabanto baria. Aye oche obe mokwanani riria more nyanchera abwo. Nonya rituko mogocha kogenda omopira bw'osoro, nainche nao nkare, rora buna okobakwania. Baria mware gombinga iga ng'a ndo- ng'a ng'a monto ochire, chiwiki ibere naende Nairobi inche na omogaka, ki naende ndore abanche koroo, nki giasareka? Bono namanyete ekero nkorusia gochia Nairobi nimokwanerete, nachire Nairobi. Bono abande mwanya goeta amakori iga amakori, omonto omanyete ochire, omonto ochire, monda baminto ochire. Kwa hayo mengi muniruhusu nirudi kwa graduation. Nimeongea na Wakisii wamenielewa. Abanyali barimo basakonya gokora okombigwa chinchera. Na abakora babere batato bakwerigeria, baria tari barabwo abanyari baye. Omonyarigari omonene ase ekaunti ya Kisii, omonene pi, ning'o? Tari inde. Bono barabwo mbarabwo abagokwanera omonto omonene kobabua. Kwayo mengi muniruhusu nimwalike His Excellency the Governor of our county to speak to us. Your Excellency the Governor.